Se giova che giova! No, querido limoneno, nosso filhinho, tão bonitinho. Gostaste da tua nova cadeira? Que te gostaria de fazer agora? Ir dormir. Não, quer bailar. Meu queridíssimo irmão, estou seguro de que o limoneno preferir dormir na caminha. Vou colher o sombrinho para dormir. Precioso. ¡Irmán, detente! No usted. ¡No! ¡No! ¡Más! ¡Oh! ¡Fin! ¡Oh, meu fin! Yo, Lemon Grease, we're gonna live here at Lemon Grabs now. Sí. I'm Jamaica, and this is Tuffy and Blumbo. ¿Blombo? ¿Qué hizo? What? ¡Las orellas! That's his headphone! ¡Blombo! ¡Cascos fora! ¡Blombo! ¡Tens que acatar as minhas órdenes! ¡Quítate esas cousas! Whoa! Settle down, Lemon Grease! ¡Eu non son grasa! ¡Isto é inaceptable! What's going on? ¡Todos los ciudadanos de Limonagre tienen que ser rehabilitados! Man, are you crazy? Teño que sacar a miña espada sónica